I'm Rika Juliana. Hi, my name is Celia Bosco. I'm Marvi. Gerson. Milena Pires. Ricardo. Nurima Ribeiro Katiri. Nadia Ival. Ichi Cepeda. Abílio Camões. Nadia Ribeiro. Sabolo Maria. Ha'u-nia naran Dubi. Emílio. Terezinha Frites Lopes Teme, baibain bolu Tequila ou Teme. Bianco Rodrigues Pereira, aka Crimson. Zizi, ha'u hanesan transfeto ida. Tito Maria Cristóvão Sarmento da Costa. Miliana Fame Teixeira Lopes. Ha'u-nia naran Ahok Leão. Samuel Maria dos Reis. Sim. Ok. Ó di'ak hela ka lae? Ha'u la di'ak. Ya. Jujur, jujur, jujur. Tebes. Currently, yes. Like, at the moment, I feel okay. But few hours ago, like, in the morning, I didn't feel like going out. I just feel like being at home. But yeah, I really want to show up for this, so I came. Ha'u di'ak, obrigada. Ha'u ohin loron kondisaun di'ak. Iha situasaun ida agora ne'e ha'u di'ak. Ha'u di'ak, obrigadu. Daudaun ne'e di'ak hela, maske buat balu ne'ebé ladún satisfás, maibé buat hotu-hotu di'ak. Iha ka lae momentu balun ne'ebé ó dehan ó di'ak hela, maibé realidade ne'e la di'ak hela? Se kuandu se ba kolega sira ne'ebé mak la besik, ha'u la hatudu ha'u-nia tristeza ne'ebá ida, ha'u dehan de'it ha'u di'ak, maibé kolega sira ne'ebé mak besik loos ha'u, paling ha'u hatete ida loloos ne'e. Ha'u beibeik loos, la'ós bosok de'it ema seluk, maibé dala ruma ha'u bosok ha'u-nia an. Ita sempre bosok ita-nia an, no bosok ema seluk atu ema haree ita didi'ak hela. Maibé loloos iha situasaun ida ne'ebé mak ita labele hatudu, maibé loos ona. Se oin midar de'it bele rezolve buat hotu, oke, oin midar. Ba ema, ha'u la jujur. Ba mãe de'it, mãe, ya. Terakhir ya. I don't wanna show my weakness to people, and I don't wanna show them that I'm not okay, because I don't know, it's just something that I can't explain it. La sempre ha'u hatán ho jujur. Tanba sá ohin kolega na'in hira dehan tiha ona katak iha ema balu ke la presiza atu hatene, ita-nia be behind the closed door ne'e ita hanu'usá ne'e ka. Ema balu ho karakter ne'ebé ke la di'ak, ema balu ne'ebé ke gosta atu manipula fali ita-nia istória sira ne'ebé ke ita ko'alia sai ne'e. And sometimes ita hatán ho la jujur ne'e mós di'ak ida hotu ne'e ka. Tanba sá mak ema balu sente difisil loos atu hatán perguntas ne'e ho onestu? Ui, tanba saida e, ne'e kompletu soalnya ema seluk. Tanba ita haree ba ita-nia, haree lai kontestu Timor ne'e. Ema barak ladún tau hanesan sériu ba ema seluk ninia preokupasaun ka nia sentimentu. Ha'u hanoin iha buat rua, ida hanesan ohin ha'u dehan, depende ba sé mak husu. Segundu, ha'u hanoin dala barak ita hanoin katak ita tenke hatán ba saida maka ema hanoin ba ita. Imajen ne'ebé ema iha ba ita. Ne'e maka se ita iha imajen ida ne'ebé ita hanoin katak ita presiza projeta, mezmu ke ita sente la di'ak, dala barak ita dehan de'it katak ita di'ak. Hanesan nia la fó atensaun, maibé nia halo hanesan bully fali. Ema barak hakarak ko'alia sai maibé tanba fiar ne'e. I don't know, dala ruma sira lakohi ema atu hatene katak dehan sira triste hela ou sira la di'ak hela. Ha'u esperiénsia wainhira ha'u lakon ha'u-nia alin mane mate iha semana ida-ne'e, and then semana oin ha'u tenke bá perform iha Austrália no mós New Zealand. Wainhira ha'u iha palku leten, ha'u tenke nafatin hanesan hatudu ha'u-nia profisionál, ha'u tenke nafatin hamnasa ba ema, maske ha'u la di'ak hela. But wainhira ha'u bá backstage, ha'u tenke hasa'e ha'u-nia sentimentu, ha'u-nia emosionál, wainhira ha'u tenke tanis. Mas ema la hatene. Ha'u la hatene, ha'u oinsá atu esplika, but that's how, like, ema wainhira nia problema karik. Hanesan ba ha'u, ha'u lakohi ema atu hatene wainhira ha'u di'ak ka la di'ak. As long as wainhira ha'u tuir ha'u-nia hamnasa, sira hatene katak ha'u di'ak hela, but ema hotu iha diferente dala ruma. Ha'u iha kolega balu ne'ebé mak balu mak oho sira-nia an, tanba sira rai de'it ba sira-nia an, so they keep it to themselves. So, yeah. Ha'u fila ita ta'uk atu being judged ba husi ema. Tanba karik ita dehan ita la di'ak, karik ita dehan ita kole, karik ita dehan ita gasta ema dehan apa. Hanesan ita sempre hanoin katak ema sei responde ne'e, ya, oh, being dramatic, you being sensitive. Kalau ha'u, dala ruma problema ne'e ba nia sai stigmatizasaun ida ba nia. Entaun nia dehan, kuandu nia iha problema ne'ebé maka iha sosiedade ne'e temi dehan, oh, problema ne'e. Ui, ne'e la di'ak, ne'e la di'ak. Entaun nia ta'uk ema rona, ema ta'uk, contohnya hanesan isin-rua, estigma iha sosiedade kan isin-rua ne'e di luar nikah ne'e hanesan sesuatu yang tabu. De repente nia isin-rua, maksud, oh, problema ne'e, la, la, la. Dala ruma tanba nia hanoin estigmatizasaun ne'e tabu entaun nia la dehan, nia la biasa. Ta'uk ema judge. Iya, ta'uk ema judge. When was the last time you honestly say, "I'm not okay"? That's a good question. I think 2 years ago. 2 days ago, I think, or last week, even when you invited me to came here, like, I wasn't feeling really okay 'cause I had, like, a bad cough. So I just told them honestly, and yeah. Ikus iha semana kotuk. Sin. Wainhira ha'u hanesan stress, entaun ha'u bá halai hotu tiha. Depois bá reza iha gruta. Atu nune'e ha'u-nia laran bele kmaan. Fulan rua ba kotuk, ho stress ne'ebé ha'u hetan husi servisu, ha'u sente moras. I saida de'it mak ha'u halo, susar ba ha'u bele ultrapasa. Ha'u hanoin karik besik burnout ka sente stress tebetebes. Ne'e maka bainhira kolega sira husu, ha'u konsege hatán katak ha'u presiza tempu uitoan atu sente di'ak liután. Horikalan karik. Dala ruma ha'u ko'alia kona-ba, ha'u jujur dehan, oh, ha'u la di'ak hela. Dala ruma ne'e ha'u sempre ko'alia ho kolega sira. Kapan terakhir kali? Terakhir kali? Terakhir kali. Ko'alia ne'e? Dala ruma. Loron tolu liubá, sin. Iya, iya, iya. Dala ruma issues no hasoru ha'u hanesan ne'e. Oh, ha'u hanesan ne'e la. Ha'u sei hasoru hanesan ne'e, ne'ebé tuir ha'u-nia hanoin hanesan. Ne'e mak ha'u hanesan ko'alia ba membru família ruma. Natoon pas ha'u training iha 2022, karik se la sala. Ida-ne'e kan ha'u kan pernah viral barak loos tiha ona to. Maksudnya loos vídeo ida rua, maksudnya barak loos tiha ona. Depois iha Facebook ne'e loke mai ne'e ha'u de'it, ha'u de'it, ha'u de'it. To'o ha'u-nia pai sira às vezes dehan hanesan ne'e. Ó uza buat ne'e la de'it, ó sai korban loos, ó sai loos korban iha Facebook, ó la hatene uza buat sira-ne'e mak ema trata de'it ó, ó hanesan ne'e, ó sente dehan ami sira haree, no ami sira lee, ami sente di'ak hela ka. As a doctor, how do you see the connection between mental and physical well-being? Well, I guess there is a really good connection between the mental and physical well-being, 'cause you wouldn't feel physically okay if you're mentally not okay, and you wouldn't feel mentally okay if you're physically not okay. For example, you're stressed, your body will automatically respond to your brain, so you're not feeling like showing up, or you just wanna feel like in the bed the whole day. And when you're physically not okay, you will feel stressed 'cause you wouldn't be performing on your best. So both of them, I think, have a really good connections. You couldn't have good physical health if you don't have good mental health. So yeah, both of them are related to each other. When the weight of everything presses you down, what helps you hold on? Sometimes I try to deactivate my account or social media. I try to deactivate it because I just wanna disappear for, like, 6 to 12 months just to heal myself. Ha'u hanoin iha buat tolu ne'ebé importante tebes. Primeiru, kuandu ita sente katak vida todan liu ba ita, ita presiza rekoñese ida-ne'e. Segundu, kuandu sente todan liu, sente overwhelmed, baibain hanoin susar, ha'u sempre sente di'ak liu bainhira ha'u toba, kalan toba di'ak, loron seluk ha'u hadeer, ha'u sempre sente di'ak liután. So, ha'u sempre hasai husi halo buat ruma. Hanesan Gen Z. Thank God that I have Gen Z, that I can always pour my hanesan tension release ne'e. If I want to, like, throw shade, if I'm mad about someone, I can just halo post ida kona-ba ida-ne'e. Other than that, I love reading books, writing my journal, iha telefone, and I always keep myself busy and my brain ne'e hanoin fó buat seluk, hanesan lalika fó hanoin, hanoin ne'e fó buat seluk. Yeah, wainhira ha'u struggling, ha'u prefer to keep it to myself first. Ne'e para ha'u bele articulate saida mak ha'u be sente hela ne'e. komprende didi'ak tanba saida mak bele, sira sente hanesan ne'e. Tanba most of the time problema ne'e ladún boot, só ke tanba hanesan ha'u dehan sentimentu ne'e buat ida ne'ebé ke komplikadu tebes ne'e ka. Jadi halo ita atu be atu espresa sai mós susar loos. Ne'ebé most of the time ne'e ha'u prefere atu keep it ba ha'u-nia an no articulate didi'ak lai saida mak ha'u sente ne'e ka, buka hatene lai problema ne'e nia hun iha ne'ebé. Oinsá saúde mentál ne'ebé la di'ak afeta jogadór ida nia performance iha jogu? Wainhira hanesan ita iha triste ruma ka, ita la hatete sai ba ita-nia kolega. Entaun iha jogu nia laran, primeiru hanesan ita-nia jogu ladún di'ak tiha. Maibé ita tenke hakalma ita-nia an, atu nune'e ita-nia performance labele monu. No mós ajuda mós husi kolega sira, ha'u kan hato'o tan hato'o. Entaun kolega sira fó suporta fali ha'u dehan hanesan ne'e, oke, ita be down hanesan ne'e, ó tenke esforsu an para ó-nia jogu ne'e labele monu para ami ita sai tan. Haree husi perspetiva jéneru nian, bainhira ema dehan, "Ih, feto ida mós joga fali bola ne'e." Ida-ne'e ne'e afeta Maria nia saúde mentál ka lae? Lae, ha'u tenke hatudu nafatin tanba ne'e ha'u-nia talentu. Labele subar ita-nia talentu, feto mós bele. Oinsá ita-nia hanoin kona-ba papél social media nian ba ita-nia saúde mentál? One thing ne'ebé maka ita halo every morning is to checking our social media. At least for me, I always check my social media every morning, right? So, ida-ne'e hanesan influénsia iha ita. Ita ne'e maka konsume. Entaun, speaking of mental health, yes, social media plays a huge influence ba iha ita-nia saúde mentál, liuhusi saida, liuhusi content sira ne'ebé maka ita simu ka ita haree iha social media. I become really better now, but before I was struggling, I tried to compare myself to other people a lot, like long time ago. But now I know my boundaries, I know what I can offer, I know myself, like what I can put out there on my own way, on my authenticity. So I don't want to be like who I'm not. So like I wouldn't compare myself to other people anymore. Even my body, my appearance, I like to show up as myself. So yeah, when you know yourself and you know your boundaries, you wouldn't feel triggered to compare yourself to others because they are them and you're you and you're unique. So yeah, it wouldn't be much struggle for me now. Hanesan mana hatene, komunidade LGBTQ sei hasoru diskriminasaun no falta aseitasaun husi públiku. Tuir mana nia hanoin, ida-ne'e afeta ita-nia saúde mentál ka lae? Bainhira kuandu ema la simu ita-nia ezisténsia, hanesan karik ha'u, karik bainhira ha'u ko'alia fila-fila ba pasadu, bainhira kuandu ha'u-nia família la simu ha'u, saida mak ha'u halo, buat ne'ebé mak ha'u hakarak dehan hakotu ha'u-nia vida. Buat ne'ebé mak todan ne'e, bainhira kuandu ita-nia família la simu, ita sente katak mundu ne'e kloot kedas. I buat ne'ebé forsa ne'e mak ha'u-nia mãe simu ha'u. Mas realidade bainhira kuandu ha'u boot, ha'u kontradís fali ho ha'u-nia família nia hakarak, ha'u-nia pai baku ha'u to'o bainhira ha'u baixa. Nia mós mai fali nafatin de'it. I ha'u-nia moris apa ha'u la gosta de liafuan balu ne'ebé mak, tanba sá mak mane hakarak sai hanesan ne'e. Liafuan ne'ebé mak xoke tebes, dala ruma hanesan halo, sira hatene de'it mak saida mak sira-nia hakarak ne'e. Sira la sente saida mak ha'u sente. Tanba sá mak saúde mentál importante tanba ita hatene katak ne'e ligadu ho ita-nia hanoin. Se agradese ba ha'u, ha'u bele ultrapasa situasaun sira-ne'e. Agora daudaun sei iha hela estigma entre líder sira kona-ba saúde mentál. Mana sente presaun ka lae bainhira tenke hatudu an hanesan ema ne'ebé forte, maski iha realidade mana sente ladún di'ak hela? Iha duni presaun, tanba ita sente responsabilidade atu bele sai role model di'ak, liuliu ba joven sira. Dala barak ita koko atu hatudu saida mak ita iha di'ak liu. Ita lakohi hatudu bainhira ita hirus ka problema ruma ne'ebé ita enfrenta ka. Tendénsia mak ida-ne'e, tanba ita hakarak halo buat hotu-hotu ba aprezenta i reprezenta lideransa ida ne'ebé bele sai inspiradór ba joven sira. Ne'e buat ida. Mas hanoin iha buat seluk, kapasidade atu bele ko'alia kona-ba dezafius hanesan saúde mentál, ho ita-nia esperiénsia rasik i ho komprensaun saida mak joven sira enfrenta. Ita bele mós aprezenta mós ita-nia parte umana. Tuir ita-nia lideransa, ha'u hanoin katak ida-ne'e pasu importante ida ba oin. Ó iha esperiénsia sofre ba ó-nia saúde mentál tanba ó-nia popularidade ka lae? Honestly, buat ne'e ne'e ba ha'u kleur hanesan kona-ba fame, ne'e hanesan agora la liu. Ba ha'u hanesan ladún impaktu maka'as ba iha ha'u-nia be mental health, because, you know, ha'u sente uluk tanba hanesan ita ladún iha tanggung jawab ne'ebé mak hanesan agora ne'e. Tanba uluk kan, iha tempu uluk ami sei eskola hela, sei enjoy moris, hanesan ne'e, maibé iha parte ida agora ne'e kan sei, ita tama ona ba servisu, ita tenke hanesan, oh, ita tenke servisu, rai osan, hanoin mós ba futuru. Ne'ebé, i diferensa iha. Famozu ida-ne'e, sei ba ha'u presaun. Tanba hanesan ne'e, bainhira ita seidauk famozu, ita-nia responsabilidade uitoan la halimar. Ó bele halo saida mak ó gosta, ó bele bá iha ne'ebé de'it mak ó hakarak. Depois de buat hotu-hotu hanesan ne'e, ita iha responsabilidade ida ne'ebé mak sira hatete mai ita dehan, halo buat ruma karik suka. No ha'u to'o dala ruma ha'u hatete ba sira hanesan ne'e. Ha'u sente iha Kalváriu ne'e kapás la halimar. Maibé talvés ha'u presiza tempu ida ne'ebé mak ha'u mesak duni, no Kalváriu la presiza hatene katak ha'u iha ne'ebé, no ema seluk la presiza katak iha ne'ebé. Ida-ne'e. Mas se ba ha'u, famozu ne'e responsabilidade ne'ebé mak boot la halimar. Yes. Actually, a lot. Tanba ha'u agora iha eskola medisina, toran demais. Ne'ebé every time ha'u perform, kuandu ami sei eskola hela, ha'u tenke acting. Jadi show the 100% ba ha'u-nia fans ruma ka penonton sira ne'ebé ke bá nonton ami, para sira bele enjoy, ami mós bele enjoy hotu. Maneira balu ne'e halakon atu stress hotu ne'e. Sejauh ini lae sih, soalnya ha'u pangkat ida artista ne'e mós ba ha'u hanesan ema mak ko'alia, ema mak ko'alia, entaun ha'u ladún sente ha'u halimar múzika, ha'u halimar bahasa, ha'u halimar, ha'u la sente dehan, oh, ha'u influensia tiha ona ema ka? Oke, karena itu dia hanesan ne'e ladún impaktu boot. Ó uza sosiál media to? Sin, uza. Pernah ka lae hetan komentáriu negativu ruma ne'ebé afeta ó-nia saúde mentál? Lae. Lae. Ha'u hanoin lae karik. Barak demais. Agora sente lae loos tiha ona. Tanba sira hanesan kolega fali ho ha'u ona. Sira seidauk uluk komen-komen hanesan kolega fali ho ha'u ona. Sesekali ha'u live ona sira hanesan be di'ak demais, ha'u até balu ha'u hafal hela, tanba balu ha'u-nia kolega di'ak ka lae. Yap. Tanba ha'u, hi, ha'u mak komen aat ba nia iha. Loos. Loos. Yeah, hate comments ne'e sempre afeta ha'u-nia mentál. Maibé ha'u liu tiha ona buat sira-ne'e tinan barak nia laran tiha ona, tinan 8, so. La atrapalla ra. Se iha to'o loron ruma iha hate comment ruma iha, mak block. Iha artista balu ne'ebé ke hanesan bainhira ema komen aat, sira la lee. Ha'u artista ne'ebé ke gosta lee. Ha'u gosta lee sira-nia komen, like, ha'u gosta lee ida por ida, ida por ida. And then bainhira ha'u lee ida la di'ak ne'e, ha'u overthinking, and then it's affect ha'u-nia mental health. Soalnya ha'u, ba ha'u hate comment ne'e, nia provoka ha'u para atu halo di'ak liután. Entaun ladún fó impaktu ha'u atu ha'u. Ba, la iha sih. Ha'u sente mahar loos tiha ona, ha'u sente hanesan baibain de'it. Até balun ha'u hasoru iha dalan langsung ko'alia kedas. Hanesan balun hanesan Dili oan sih, mas às vezes hetan dehan, "Hei, sira ka, artis sira fali ona." Ko'alia hanesan ne'e. Ha'u hateke terus baibain loos tiha ona. Maksudnya ha'u hasoru buat ne'e barak loos tiha ona ka lae, beibeik hanesan tinan hira nia laran kedas ida-ne'e, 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 ha'u sente hanesan baibain de'it. Pois to'o ikus sira mai make up duni tiha ha'u. La presiza naruk-naruk. Se nia iha liafuan ruma ne'ebé mak nia bele suporta, ou liafuan ruma ne'ebé mak bele fó hanoin ha'u, ha'u agradese la halimar, tanba ha'u-nia hanoin la to'o iha ne'ebá. Maibé se loron ruma nia fó buat ruma ne'ebé mak piór loos hanesan ne'e, ha'u block, la presiza. Ida rua, só ke ha'u ladún sibuk ida sih. Tanba sira nunka pernah dala ida la'o ha'u-nia sapatu, ne'ebé sira lakan hatene saida mak ha'u sente ne'e ka. Jadi, Saúde mentál ne'e tópiku ida ne'ebé sei tabu loos hela iha ita-nia sosiedade no ema barak seidauk familiár ho ida-ne'e. So, bainhira ita hakarak muda persepsaun ema nian kona-ba saúde mentál, saida mak ita hakarak dehan? Baibain ha'u mós akontese hanesan ne'e sih, balun curhat ba kakutak primitivu loos. Hanesan curhat dehan, over la, ó drama, semua kau hakarak halo demais be buat sira hanesan ne'e. Hanesan ne'e pernah akontese. Entaun, iha ne'e, ha'u biasa sempre fó advice ba sira, ha'u dehan hanesan, às vezes ha'u nervos to, tanba ha'u ko'alia ba sira la rona, sira hanesan judge, judge fali. Ha'u fó advice ba sira, ha'u dehan tanba imi terlalu monoton iha ambiente ida-ne'e. Maksudnya, bairru laran bele ransu, bele ransu, maibé kuandu se kuandu ita ransu ho sírkulu ida ne'ebé mak hanesan ita mak nune'e-nune'e de'it. Ó la hetan buat ruma foun, pokoknya ó mak hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Pasti ita ko'alia ba sira-nia resposta ne'e hanesan ne'e. Ó ba ida, ba ida, sira-nia resposta ne'e hanesan ne'e. Ne'e biasa sujere ba sira hanesan ne'e. koko sai ba ranchu ambiente seluk, ou tuir atividade volunteer sira-ne'e, ne'e kapás tebetebes, ne'e para bele mós refresh imi-nia mindset, imi-nia mindset labele avó demais, biasa ami sempre dehan mindset avó. Ya, ami-nia avó sempre ko'alia hanesan, mindset labele avó demais, depois bele mós bersosialisasi ho ema sira ne'ebé maka hanoin luan, supaya bele muda imi-nia karakter ida hanesan ohin pergunta ohin ne'e. Question ne'e agak tricky uitoan ya, maibé ba ha'u, society ne'e lalika tau terlalu ekspetasaun ba iha ema ida, ne'e ka? Tanba ita la hatene ema ne'e nia background ne'e hanesan problema saida mak enfrenta. Jadi, saida mak ha'u bele change iha society kona-ba mental health, ha'u sente ekspetasaun sira ne'ebé ke ita tau ba ema ne'e ka. Jadi iha ema balu ne'ebé ke ita lalika terlalu espeta nia atu halo buat ruma mai ita, tanba ita la hatene saida mak nia sente, hasoru hela problema ruma ne'ebé nia hasoru hela iha kotuk ne'e ka, nia background ruma. Take mental health topic ne'e a little serious. I mean, it's fine that we are joking around, but it's also important that when people reach out to you and then saying hanesan, "Oh, I think I'm not feeling well." So asking, instead of, like, laughing about it, instead of, like, making joke out of it, I think ask what happened, what you've been through, how can I do to help you? You know, that kind of answer. I think also the language, probably, because ita-nia language ne'e Tetun dala ruma hanesan we don't find it as a correct sentence to actually respond. But I think we also need to learn how to hanesan respond ba bainhira ema dehan, "Ya, sente ha'u kole loos, sente ha'u la di'ak." Ita la'ós, ita-nia la'ós dehan Gen Z ka millennial ka jerasaun ida foun ne'e nia, what is it? Nia problema. La'ós dehan, "Oh, ida-ne'e, imi jerasaun foun ne'e mak agora imi ko'alia." But I think it's a, ema hotu-hotu tenke aware, tanba intergenerational trauma ne'e is a huge thing iha Timor. Ha'u hatete uluk sira-nia matan. Tanba husi matan labele bosok buat hotu-hotu. So bainhira ha'u hatete sira-nia matan, so bainhira sira ko'alia mai ha'u dehan, sira hatete di'ak hela. Mas dala ruma sempre hatete ba ema hotu, ba ema ne'ebé mak ha'u hasoru. Ya, ha'u dala ruma ezemplu hanesan pergunta simples ne'ebé mak ita di'ak hela, nia matan, nia ibun ko'alia dehan di'ak hela, mas ita hateke husi nia matan, nia matan iha moruk ne'ebé mak iha. Dala ruma ha'u hatete ba sira, se ita sente di'ak hela atu ko'alia, ha'u prontu rona. Momentu ida-ne'e ita bele fó konfiansa ba ema para ema bele ko'alia. Tanba dala barak ha'u hasoru hanesan komunidade LGBTIQ+. Sira sempre hasoru stigma. Stigma ne'e mai ho stigma ne'ebé mak barak. Ita bele dehan stigma, double stigma, mai husi sira-nia família, mai husi sira-nia sosiedade, no sira-nia, ema sira ne'ebé besik-besik sira, karik sira la simu, jadi stigma ne'e barbarak. Jadi, ita hatene katak, sira sempre hasoru. Bainhira ita ko'alia ho sira, sira sempre hatete katak sira-nia matan hatudu ona. Jadi husi buat ne'ebé mak ha'u bele analiza ne'e katak, ha'u bele hateke husi sira-nia matan. Jadi ita bainhira ita, oinsá ita ko'alia, fó konfiansa uitoan ba sira, sira sei ko'alia sai. Oinsá mana nia hanoin kona-ba governu nia planu atu muda tiha estigma kona-ba saúde mentál, liuliu iha eskola no servisu fatin? Polisi ka reformasaun saida mak mana hakarak fó advokasia atu suporta saúde mentál iha ita-nia governu? Primeiru, karik iha eskola. Ha'u hanoin kuandu ita ko'alia kona-ba jovens, ha'u hanoin primeiru iha eskola, ita presiza counselors, konselleirus. Dala balu karik se ita bele iha psikólogus iha eskola, ha'u hanoin di'ak liután. Mas ho ambiente ida ne'ebé la kria fila fali estigma ba ema ne'ebé atu bá ko'alia ho sira. Ha'u hanoin katak asesu ba counselors devia sai buat ida normál iha ita-nia eskola públika hotu-hotu i naturalmente iha eskola privadu sira mós. Ha'u hanoin ne'e importante. Tanba ha'u haree katak joven sira ohin loron enfrenta duni dezafius barak ke presiza ema atu rona. I se la iha counselors, karik husi parte profesores sira bele iha mós treinu ruma, atu sira bele hatene oinsá mak sira bele ko'alia ho estudantes. Tanba baibain estudantes konfia ba sira-nia profesores, tanba sira iha ligasaun loroloron, ne'e mós ha'u hanoin importante. Mensajen saida mak ó hakarak hato'o ba ema sira ne'ebé seidauk brani atu ko'alia sai sira-nia problema, ka saida mak sira sente, tanba ta'uk julgamentu husi ema seluk? Tuir ha'u di'ak liu ita ko'alia sai sin, ne'ebé ko'alia ba ema ne'ebé mak ita fiar. Ha'u mós uluk pernah hanesan ha'u rai-rai de'it, ha'u lakohi, tanba ha'u kan uluk ema nonook de'it ka lae, ha'u nonook de'it, ha'u lakohi ema hotu hatene saida mak ha'u sente ne'e. Tanba ha'u ema komik-teen, ne'ebé se karik ha'u konta ha'u-nia triste ba sira, nia bosok-teen tanba nia loroloron nia halo komik tanba hamnasa de'it, nia regadór, sira-ne'e, sira-ne'e. Ne'ebé saida mak imi sente, di'ak liu ko'alia sai. Mas hanesan ha'u biasa sempre reza, kuandu ha'u sente todan, dalan primeiru ne'e ha'u reza, depois mak curhat. Curhat depois mak ami kondar naruk-naruk. Primeiru ha'u tenke reza tiha lai, ha'u tatoli tiha saida mak ha'u sente ne'e ba hotu tiha Jesus. Depois ha'u sente kmaan ona, foin buka kolega sira ko'alia. Mas ha'u-nia sujestaun di'ak liu ko'alia sai. Ko'alia sai di'ak liu duké imi rai iha laran, halo hanesan imi atividade ruma ne'ebé mak di'ak loos, imi lakohi atu halo tanba buat ne'e todan, nia hanesan nahak ida todan loos, imi atu halo de'it, ih, ha'u baruk loos, ha'u halo mós agora ha'u hasoru hela hanesan ne'e ne'ebá. Ne'ebé di'ak liu konta sai, se la konta sai reza, se lakohi sai ba han ka, sai ba pasiar tasi ne'ebá ne'e luan loos, sati bero ida agora memang rade ne'e. Hakilar, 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 hakilar. Ne'e para buat sira-ne'e sai tiha de'it, hodi buat foun sira tama fali. Buat sira-ne'e enerjia sira pozitivu sira-ne'e bele tama fali, negativu sira-ne'e hasai hotu ona. I think it's good. It's okay to say you're not okay. It's okay to say you're not okay. It's okay to say that, oh, ha'u la di'ak hela, ha'u moras, ha'u hanesan ne'e, ha'u iha problema. But dala ruma ita subar ita-nia an de'it ne'e bele sai moras ida. Se ita keep everything iha ita-nia fuan, iha ita-nia kakutak, bele mós estraga fali ita. Ema barak hanesan ne'e. Ha'u iha kolega barak ne'ebé ke, termasuk ha'u. Ha'u mós sai hanesan vítima ida, bainhira ha'u iha problema, ha'u uluk, antes ha'u haksoit ba múzika, ha'u sempre halo buat ne'ebé mak la di'ak, ha'u sempre cut ha'u-nia self, cut myself, I cut my legs, I cut my hands. That's why I cover up with my tattoo, because I don't want people to see it. But that's why I say it's okay to say you're not okay. Like, labele subar, labele taka tanba bele afeta fali ita-nia an, ita bele estraga ita-nia an. Tanba ha'u iha kolega barak, iha tolu, ha'u-nia kolega na'in-tolu, iha ema Austrália ida, ema New Zealand ida, and then ema Indonézia ida ne'ebé ke oho an, tanba de'it sira iha problema uma laran ne'ebé ke sira labele atu ko'alia sai, entaun sira hakotu sira-nia vida. My message to them, I think you have to just open up. Like, I know for some people it's very hard to open up. They have to really trust certain person, people to share. And maybe the step you can slowly just, maybe my experience, I like to journal and then share to the people that you share. And yeah, don't bottle it up in yourself. Learn to speak up and not always be okay. For example, when someone treat you badly or say bad things to you, you shouldn't just be okay or, like, accept it if you're not okay with that. You're allowed to speak up. You're allowed to tell them this is not okay. It should be like this. Husu ba maluk sira, karik sente la di'ak, bele hato'o ba kolega sira, ou sira bele fó solusaun, ne'e labele mental down. Ba ema sira ne'ebé maka ta'uk atu ko'alia sai, iha mundu ne'e ema hotu-hotu terus. Iha mundu ne'e ema hotu-hotu iha problema. Human ne'e pasti nia sempre hasoru problema. Entaun Aristóteles dehan, homem não pode viver sozinho. Entaun, homem tenke halo sosiál, halo ko'alia ba malu para rezolve problema. Primeiru, importante ba ita atu ko'alia ba ita-nia maluk sira. Se ita sente katak buat ruma la di'ak, ita hetan presaun ruma, ko'alia ba ema ne'ebé bele komprende ita, ba ita-nia maluk sira, ba ita-nia amigu sira. Além de ida-ne'e, ha'u hanoin katak importante tebes, bainhira ita enfrenta problema boot ida, keta haree problema ne'e hanesan problema boot. Koko atu fahe kestaun ida-ne'e ba pasus ki'ik-ki'ik ne'ebé ita bele hala'o. Ida seluk, ha'u hanoin katak importante tebes ba ita komprende tanba sá maka ita hetan problema ida-ne'e. Acknowledge, rekoñese tanba sá maka ita hetan presaun ida-ne'e. Tanba bainhira ita komprende tanbasá, ne'e fó podér ba ita atu bele hakat ba oin i lida ho kestaun ida-ne'e. Right, I think that's the end of the questions in the interview. That's a wrap, everybody. Wow, thank you.